Haleluya, puji Tuhan. Hari ini saudara, saya ada di air terjun Sulawesi Tengah. Tempatnya begitu segar. Wow, puji Tuhan. Bisa mandi dan memberikan kesegaran bagi tubuh kita. Alkitab mengatakan dari balik bait suci ada air-air yang mengalir. Kemana saja sungai itu mengalir, ada kehidupan. Saudara, demikianlah hidup kita jika kita penuh dengan Roh Kudus, penuh dengan air hidup. Maka kemanapun kita akan seperti air yang mengalir yang begitu segar ini, membawa kesegaran, kesembuhan, pemulihan kepada setiap orang yang berjumpa dengan kita. Shalom, salam doa saya dari air terjun Tentena, Sulawesi Tengah. Haleluya, shalom.